Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, nadszedł jednak ten moment, jednak jest pierwsza awaria Mazdy. Nie wiem, czy to awaria, chyba awaria. Całkiem niedawno robiłem filmik, że mi się wydawało, że zepsuł się tylny zamek centralny w klapie, ale to było akurat moje niedopatrzenie, niedoczytanie instrukcji. Natomiast słuchajcie, w tym momencie już naprawdę coś się stało. Auto ma 3 czy 4 miesiące, 2,5 tysiąca przebiegu, czyli po prostu nic, i coś stuka w przednim zawieszeniu. Wszedłem na forum Mazdy, okazuje się, że nie jednemu już stukało, tylko w tych przedliftowych. Okazuje się, że stukają sprężyny i mi się wydaje, że rzeczywiście to są sprężyny. Mianowicie jak jadę po jakichś wybojach, wyboistej, paskudnej drodze, to nic kompletnie nie stuka, cisza. Natomiast jeżeli zjeżdżam z krawężnika, zwłaszcza do tyłu, generalnie tylko do tyłu, zawsze jest, słuchajcie, stuknięcie metaliczne. Ja to słyszę codziennie, zjeżdżając, słuchajcie, z mojego podjazdu. Czyli ja sobie tu cofam i ten malutki podjazd, ten malutki krawężnik, słuchajcie, jak tylko zjedzie koło i przede wszystkim jak tu wyjeżdżam, to mam skręcone koło. Mam wrażenie, że to jest na skręconym kole. Czyli jeżeli tylko skręcę koło i cofam do tyłu i zjeżdżam z jakiegoś krawężnika, podjazdu i tak dalej, jest stuk, zwłaszcza w lewym kole. Powoli chyba też słyszę w prawym, ale generalnie dzieje się to w lewym kole. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, co to może być. Także nie jest to na pewno łącznik stabilizatora, bo on by się tukł na innych wszelkiego rodzaju garbach i tak dalej, a jest po prostu cisza. Choć momentami jak przejeżdżam przez garb zwalniający, też usłyszę stuknięcie. Co jeszcze ciekawe, jeżeli jest stuknięcie na tym podjeździe, jak cofam, to tak właśnie chyba sprężyna, słuchajcie, ona się jakoś przekręci, ułoży i w tym momencie już nie stuknie drugi raz. Czyli ja podjadę z powrotem, cofnę jeszcze raz i stuknięcia już nie ma. Natomiast załóżmy wjadę, pokręcę kierownicą lewo, w prawo i znowu cofam i znowu jest stuknięcie. Czyli tak jakby sprężyna na nowo się znów układała. Były też przypadki, że się rozleciało łożysko w ogóle MacPhersona, tutaj u góry, na mocowaniu. Słuchajcie, jestem, słuchajcie, nie wiem, czy zaniepokojony, ale powiem szczerze, że się wkurzyłem. Myślałem, że Mazda to jest jednak jakość i czegoś takiego bym się nie spodziewał. Zadzwoniłem do serwisu, jestem umówiony na 30 grudnia. Pan mówił, że rzeczywiście stukały sprężyny, ale w przedliftowych, że w podliftowej jeszcze się z czymś takim nie spotkali. Mam nadzieję, że mi kitów żadnych nie będą wciskać i mam nadzieję, że mi w ogóle, słuchajcie, uwierzą, bo nic, najwyżej będzie jazda próbna po krawężnikach, bo normalnie na drodze jest cisza. Także mam nadzieję, że wariata ze mnie nie zrobią. Zresztą może spróbujemy zjechać, może usłyszymy ten stuk na kamerze. Ok, odpaliłem ją, tylko jest zimna, także silnik trochę głośno chodzi. Mam nadzieję, że nie przygłuszy. Ja może nic nie będę mówił. W momencie, jak będzie stuk, o ile będzie tym razem, to na ekranie Wam napiszę, który to jest moment. Czyli cofam do tyłu na w pełni skręconym kole i słuchajmy, czy stuknie. Nic nie jedzie, dobra. Jedzie. Nie było stuku. I w tym momencie nie było akurat. Jeszcze raz. Pokręcimy. Ok, i cofamy. Był. I to nawet 2 razy, nie wiem, czy słyszeliście. Jeszcze raz. Prawo, lewo. Monitorowanie ruchu poprzecznego. Dwa razy. I jeszcze raz.
parę razy tak troszeczkę ciszej. Teraz jak wyjeżdżałem też usłyszałem. Ok, dzięki serdeczne. Pokażę Wam jeszcze przebieg. 2677 km. No i coś stuka w zawieszeniu. Dzięki.